Cek. Shalom. Horas Bapa Inang, hita haganupan sonai pe na maposo kuria ni Tuhan. Sadari on iparingati hita do, ai ma hari bumi sedunia. Janah sadari on mingguta ai ma Minggu Quasimodogeniti. Janah bani sadari on hita manggalangi tempat, janah holi kantong patoluhon ai ma khusus hubani hari bumi, janah kantong paopatkon bani pangapohon. Selamat hari Minggu, janah selamat markebaktian ma hubani hita. Ipuji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya, nomor 406, ayat 1 pakon 2, janah bani ayat 2 holi jongjong ma kuria. Hatahononta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Puji ma Jahowa, ale tonduyhu, Ham Jahowa Naibatangku, banggal tumang do Ham, hasangapon pakon hamuliaon do pakeanmu bamu. Haliharon do isabingkon Ham bamu songon salimut. Ipaherbang Ham do langit songon tenda. Ibahen Ham do lotengmu i babou ni bah, hombun do ibahen Ham garetamu, anjaha mardalan-dalan do Ham i atas ni habong ni lago. Ibahen Ham do logou gabe suruhanmu, apuy na marjilam-jilam gabe siparugasmu. Domma ipajonam Ham tanoh on bani palasni, seng anjai dugur be sadokah ni dokahni. Bah bagas na hampar do manrungkupsi, tinop do sagala dolok ibahen bah. Maporus do ai ibahen pangasupimu, tarolos do sidea lintang ibahen sora ni longgurmu. Gabe timbul ma dolok, martornoh lombang bani ianan na dob tinotapkonmu bani sidea. Domma itotapkon Ham parbolatan bani bah na so malo lopusanni, seng anjai rungkubonni be tanoh. Ham do na patubuhkon bah tubuh i lombang-lombang, na mambahen mabaor bah ni i holang-holang ni dolok-dolok. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata simada tanoh on, ipuji janah ipasangap hanami do goranmu na banggal in. Ai Ham do na mambere tanoh bannami, gabe siisiononkononnami, ronsi haganup pangisini manggoki hatotorsan ni goluh on. Ham do na mambahen musim margantih, torsa laho manramotkon tanoh on. Udan pakon logou ni ari margantih soluk. Halani ai, sai na pujion ni tanoh on ma goranmu na marjumbalang in, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Ipuji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 399, ayat 1 pakon 2. ayat 2. Ibere do panonda mata ni ari, bulan ampa bintang panonda porini. Udan logou ni ari, pagati soluki, soni paganup tingki, pajagar tanoh i. Ganupan i parmudu Tuhanta Naibata, lobih ari parmudu ganupan hita da. Sonai ge harajaon ibere do homa, ganup hatahoronta i atei tumang. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta. Ham Tuhan Naibata simada tanoh on ampa haganup pangisini, ihasiholkon uhurMu do ase dear janah torsa pardalanan ni goluh na i tanoh on. Isuruh Ham do ase haganup pangisi ni tanoh on lambin ramot janah tongtong torsa bani ganup panorang, taun hu taun. O Tuhan, halani hasurakahan ni jolma on, gati do na tinompaMu in gabe korban, in ma marhitei eksploitasi alam, na mambahen lang torsa ganup siklus na i atas tanoh on. Ham ale Tuhan, mangaku do hanami i lobei-lobeiMu, hotopan ope hanami mamingkirhon rosuh ni uhurnami sandiri, marimbang manjaga hatotorsan ni tanoh on. O Tuhan, holong ma Ham bannami, Marnunut do masa bencana i tanoh on, pataridahkon hurang ni panramotkononnami bani bumi on. Cuaca ampa suhu udara na ekstrim, parohkon buei na borit. Logou ampa udan na parohkon gobir. Ham ale Tuhan, gabe mahol janah ngalut do use pargoluhannami. Ham ale Tuhan, holong ma Ham bennami pardosa on, ulang ma mintor manringis Ham bennami. O Tuhan, holong ma Ham bennami pardosa on. Haganupan in masa ai ma halani hurang ni pandalankonnami bani hataMu. Hotop do uhurnami na pondok in, iunsagahkon hanami janah hurang do hanami mamingkirhon ginomparnami na mangiankon tanoh on bani panorang na sihol roh. Nuan domma lambin moru keanekaragaman hayati janah na masa ai ma krisis iklim na marganjang-ganjang. Pemakaian energi na berlebihan mambahen lang adong keseimbangan bani pargoluhan on. Bahan bakar na maol jumpahon halani stok na terbatas, listrik na maningon ibatasi, haganupan in boi do marpangkorhon hubani hamarsikon bani ganup jolma on. Ham ale Tuhan, bere Ham ma hubennami uhur na bayu, ase mangahap janah tangi hanami bani hata-Mu. Hata ni Naibata hubanta, domu hubani pangakuanta bani ganup hahurangan pakon dousanta. Ai mosor pe sagala dolog, anjaha dugur sagala buntu-buntu, tapi idop ni uhurhu, seng anjai mosor hubam, anjaha padan pardameian na hun Bakku seng anjai morot, nini Jahowa na maridop ni uhur bam. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Undul ma kuria, mandoding hita. Mandoding hita hubani Haleluya nomor 115, ayat 1, 3 pakon 8, Sadokah ho i tanoh on. Ayat 2. Ayat 3. Ayat 8. Renungan situasional. Nasiam hasoman, porlu do botohonta bahasa tanoh na idogei hita nuaeng, na isobut bumi. Domma ibagas krisis, halani buei ni peningkatan konsumsi ampa eksploitasi sumber daya. Hal on mambahen masa pergeseran bani iklim ampa parseda ni ekosistem na adong di atas tanoh on. Porlu do isadari hita on, marhitei na pasohkon tindakan-tindakan na boi parsedahon kesinambungan ni tanoh on. Halani ai, Bangun hita ma kesadaran krisis iklim. Bani tanganta do hajongjongan ni planet bumi, iananta manggoluh on. Buei ni topoh plastik mampongkorhon bani ketidaklancaran proses ni tanoh on. Parohkon jat hubani suan-suanan. Halani ai, bahen hita ma aksi, age pe etek tapi berdampak bani na banggal. Hurangi hita ma mamakei plastik. Sonai age energi alam, listrik, bah, janah suan hita ma buei suan-suanan ampa hayu. Iondoskon do hubanta selaku tinompa sigijangan, ase iramotkon hita tanoh on. Ai hita do haondosanni mambahen torsa tanoh on. Ai hita do haondosanni mambahen torsa tanoh on. Tanggung jawab moral ampa tanggung jawab ni haporsayaonta. Halani ai, bahen hita ma alam on na gabe sanina banta, ase jaga anjaha ramot ibahen hita. Ambahni ai, sai na pindoon ni Tuhan in do tanggung jawabta manramotkon na tinompani in. Itei ma hita bani na patorsahon tanoh on. Sedo tading-tadingan on banta, tapi maningon totap torsa bahen hita. Halani ginomparta haduan pe ijon do tong ianan sidea. Halani ai, maningon do gabe ianan na jenges tanoh on hubani ginomparta. Hari Bumi iperingati tiap tanggal 22 April. Na ipungkah sahalak aktivis lingkungan na margoran John McConnell. Mamungkah humbani tahun 1970, tujuan ni Hari Bumi ai ma laho paingatkon jolma na i tanoh on, ase mamingkirhon keberlangsungan ni tanoh on. Haganupan bangsa ampa jolma na adong i tanoh on, ningon mamingkirhon ampa marpambahenan laho manramotkon dunia on. Domu hubani catatan ni sejarah, meningkat do tiap tahun kegiatan-kegiatan na berakibat bani hasedaon ni tanoh on, na isobut eksploitasi. Porlu iboto hita, lang pitah hita paingan ni tanoh on, tapi dihut do generasinta magira. Mintor manaron ma sidea halani hisap-hisap ni goluhta sondahan on? Ham, o Tuhan, ramotkon Ham ma tanoh on. Amen. Bapa inang na maposo kuria ni Tuhan, puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 191, ayat 1 das hubani 4. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni ganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhon ni sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma kuria. Bapa inang hita haganupan kuria ni Tuhan, sonari masuk ma hita hubani acara khusus, ai ma na parlobei mambasa atap pe manaksihon video tonah pimpinan ni Sinode GKPS. Janah paduahon mambasa puisi, Sengeh ma ho alo tanohku. Patoluhon kesaksian pujian, sekolah minggu kelas Petrus, janah paduahon Inang Naomi. Paopatkon holi itangar hita ma tingting, janah terakhir na palimahon tonggo syafaat. Kuria na hinaholongan ibagas Tuhan Jesus Kristus. Bani pardingatan Hari Bumi sadari on, iojur hanami do hita, ase mangahapkon ampa mangauhon pandiloon ni haporsayaonta selaku bangsa ni Naibata i tongah ni dunia on. Ibagas uhur na martarima kasih iakui hita do paboa langit pakon bumi, laut ampa tanoh, suan-suanan, pinahan ampa ganup pargoluhan ai ma tinompa ni Naibata na dear tumang. Hata ni Naibata mangkatahon: Jadi ididah Naibata ma sagala na tinompani ai, domma dear tumang. Hassi pe pardingatan on idalani hita, lang pitah ibagas uhur na martarima kasih tumang, tapi dihut do ibagas uhur na madoyuk bani parbagasta. Dihut do hita mangahapkon, sonaha hasusahan ni hasomanta, na hona bah na sumbang i Sibolga, Tapanuli Tengah ampa Aceh, sonai ampa banjir na i kota Medan sekitarni bani akhir tahun na salpu in. Buei do keluarga na magoan ianan tading, arta ampa pansarian ari-ari, janah adong do homa na magoan keluarga na hinaholongan ni sidea. Peristiwa-peristiwa on parohkon ugah bani ahap hajolmaonta, janah mandilo gareja ase hadir ibagas tonggo, solidaritas ampa pambahenan. Selaku gareja, idilo do hita laho riap marruji-ruji ibagas toruh ni uhur. Buei bencana na ialami hita ai, sedo pitah halani peristiwa alam, tapi homa gabe pardingatan, paboa relasi ni jolma pakon tanoh na tinompa ni Naibata on domma maseda. Naibata mangondoskon bumi on hubani jolma, sedo laho ieksploitasi, tapi ase iusahahon, ampa iramotkon. Halani ai hanami mangojur ganup kuria GKPS ase na parlobei manonggohon ganup korban bencana, janah dihut bani aksi solidaritas na idalankon hita. Na paduahon, patubuhkon hasadaron ampa pambahenan na konkret ibagas na manramotkon tanoh iananta manggoluh on. Na patoluhon, barani marsora ampa sipardihut ibagas usaha pataridahkon hapintoron ekologis. Janah na paopatkon, janah pajongjong pangarapanta riap bani panorang na laho roh, na lobih adil, aman, pakon lambin torsa. Andohar ma Naibata ma na patoguhkon hita, na pabayuhon komitmenta, pakon na patalupkon hita, gabe penatalayan na satia i atas ni bumi on, domu hubani pargoluhan ni generasi nuan on ampa generasi na laho roh. Tuhan ma na mamasu-masu ganup pangidangion pakon hasaksianta. Tuhan ma mamasu-masu hita ganupan. Horas. Sonari mambaca puisi. Sengeh ma ho, ale tanohku. Hinan, ratah do bohimu. Hayu, marbulung na tabun bai angkulamu. Doding ni manuk-manuk manrahut hayu na sada humbani na legan. Tapi nuan, tading ma tutu ho. Tanohmu pe domma horsang. Iroboh, ipotong, janah itutung ase jumpah hauntungan. Lang adong na mambogei pandoruhmu. Tingki marsora masin laho mangkarat angkulamu. Molbak ma uratmu na gogoh hinan. Lang tardahopsi be tanoh on halani boritni. Dob ai, mardosong ma bah na banggal. Lang be mamboan hagoluhan, tapi hamatean do na roh. Idorab ma tanoh on, idorab ma sidea na so marsalah. Ihurung bani hubang hamatean. Langitmu na hinan ampar borsih. Tapi nuan, domma igambar bani timus na birong. Manringut ma ombun sogot. Gelogou bot ni ari. Logou marombus pe domma mamboan rasun. O tanohku, na ugahan janah tartangis. Luar do hagoluhan humbam, age pe manaron. Ronsi antigan do bujur ni uhurmu mangkopkop hanami. Ronsi antigan do bogeionnami doding panganjuanmu. Sedo tading-tadingan tanoh on. Arta na boi igadeihon bagi hauntungan. Tong Tonggor ma, goluh ni pahompumu magira. Tanoh na horah ampa panosalan mando iluhni. Ale hasoman, sengeh ma hita bai tanoh on. Apoh, janah togu hita ma ia mardalan dirgas. Tarsiro ma harangan age dolog, huta age kota. Sarihon hita ma tanohta, rumah na majenges do in. Ale tanohku, sengeh ma ho. Amin. Kesaksian sekolah minggu humbani kelas Petrus. Terima kasih bani kesaksian humbani kelas Petrus, sonari masuk ma hita kesaksian pujian humbani Inang Naomi. Tarima kasih ma hubani pujian Inang Naomi, sonari masuk hita hama tingting. Salom janah horas ma hubanta haganupan. Bagas gok malas ni uhur, hanami mangkatahon selamat beribadah ma hubanta haganupan. Sihol ma ibasahon hanami, ai ma na songon manangkasi tingting ni kuria, tingting na masa, na sihol sipamasahon, pakon tingting parduiton, bani Minggu Quasimodogeniti. Tapi paima hujai, sekiranya ada yang baru pertama sekali beribadah di GKPS Depok pada hari ini, kami mohon untuk berdiri di tempat untuk memperkenalkan diri. Ya, dear Bapa Inang, pelayan ibadah bani KBI pakon KBS, ai ma Pendeta Juniati Saragih, bani ibadah sore, ai ma Pendeta Darwita Purba. Janah pelayan ibadah bani ibadah sore minggu depan, ai ma Pendeta Martin Lukito Sinaga. Bunga altar na mambere ai ma inang hun sektor Pilipi. Tonggohon hita kuriata ibagas parnaboritan, janah on ma kunjungan diakonia hubani Bapak Jesendi Sialagan sektor Pilipi, kemudian hubani niombah ni Bapak Jesendi, Jeremy Bles Elvano Sialagan, kemudian Chelsea Purba, anak sekolah minggu dari sektor Kolose, kemudian Bapak Sondang Purba, sektor Jeriko, na mangihut Inang Nurtiana boru Purba, Nyonya Sintua Emeritus Besdin Silalahi, sektor Samaria, irawat i rumah sakit. Pakon tonggohon hita Inang Juliana boru Damanik, kemudian Inang Hotmaida boru Sinaga, sektor Kolose. Sadari on iadongkon do pangapohon hubani keluarga Rando Purba, Inang boru Ginting, sektor Betsaida. Na mangihut bani minggu depan pangapohonta hubani keluarga tinading ni almarhum Nyonya Sintua M.H. Damanik, Inang Ratna Ida Srijati boru Saragih, sektor Jeriko. Tarpuji ma Tuhan, domma tubuh niombah anak pertama, dalahi, i tongah-tongah ni keluarga Junarsen Sijabat, Inang boru Situmorang, bani ari Kamis tanggal 9, sektor Betsaida. Na mangihut jadwal pandidion na pansing, hubani niombah ni keluarga Jasariaman Purba, Inang Mary boru Panjaitan, sektor Emaus, pandidion sihol ilaksanahon bani Minggu tanggal 26 April. Na mangihut ai ma warga jemaat baru, terhitung sejak hari ini resmi menjadi warga jemaat GKPS Depok, na margoran Ade Bayu Anggara, na maposo. Ade Bayu Anggara pindah dari GPIB Immanuel Depok, tading i sektor Kana dengan nomor register 667.100. Kepada Ade Bayu, kami mohon untuk berdiri di tempat. Multimedia tolong diarahkan kamera ke arah multimedia. Baik, on ma na margoran Ade Bayu Anggara. Jadi hita haganupan, Ade Bayu adalah calonnya Christine Sinaga, niombah ni Bapak Rajiman Sinaga hun sektor Kana. Kepada Ade Bayu, silakan duduk. Na mangihut, ai ma sihol iadongkon ma partonggoan, ai ma kenaikan tingkat sekolah hubani kelas 6 SD, 3 SMP, 3 SMA, adong revisi Bapa Inang hita haganupan, bani pagi nangkin ai iwartahon bani ari Senin tanggal 20, irevisi menjadi hari Kamis tanggal 16, parmasuk ni jam 19. Tarpuji ma Tuhan, ijalo hita do ai ma sertifikat penghargaan humbani pimpinan Sinode GKPS. kepada GKPS Resort Depok bani bulan Maret 2026 ya. Atas pencapaian ai ma realisasi keuangan, realisasi olop-olop, kemudian dana YKP 4, kemudian tertib setor tahun 2025. Hita haganupan, hasomanta sektor kana, sihol mangadongkon kesehatian bani ari Sabtu, Minggu, 18 sampai dengan 19 April, marianan i Sentul. Kemudian hita seksi bapa, PA-ta, bani ari Sabtu tanggal 25, jam 9, marianan i Sapadia Parung. Kemudian bani nasiam seksi inang, PA nasiam bani ari Selasa, na martugas ai ma inang na hun sektor Betsaida. Kemudian hita sebagai tuan rumah ibadah bulanan Komisi Perempuan PGIS, na sihol iadongkon bani ari Kamis tanggal 16, permasukni ai ma jam 16. Hubani nasiam orang tua nami lansia, Paskah lansia Distrik 7 se-Jabodetabek, bani ari Senin tanggal 20, mulai jam 8. Kemudian warta seksi na maposo, sihol iadongkon pembinaan hubani pengurus na maposo bani ari Sabtu tanggal 18, jam 11.30 das hubani 15.30. Janah domma ibaen ai ma barcode untuk pendataan warga seksi na maposo. Jadi kepada semua seksi anggota na maposo dimohon untuk mengisi dengan men-scan barcode yang tampil di monitor ataupun ada di warta jemaat untuk pengkinian data anggota seksi na maposo GKPS Depok. Bani nasiam orang tua nami, Paskah Inang Naomi, Distrik 7, sihol iadongkon bani ari Senin, tanggal 13, jam 10 marianan i GKPS Cikoko. Kemudian pertemuan gabungan Bapa Inang pakon saresort, iadongkon bani tanggal 19 i marianan i GKPS Tajur Halang. Untuk kelas katekisasi, pembelajaran kelas katekisasi sadari on jam 14 permasukni, minggu depan pe halani dong pangapohon permasukni ai ma jam 14, na mangajari ai ma Bapak Presesta. Terpuji ma Tuhan, domma terlaksana, domma tercapai 80% haganupan sintua, calon sintua na mangadongkon partonggoan jumatanganan na paduahon bani tahun on, janah on ma dokumentasi na songon pelaksanaan partonggoan parjumatanganan na paduahalihon ibagas tahun on. Hubanta haganupan, parhorja pakon majelis, tor hita bani jadwal sermonta bulan April, domma adong tanggal 14, tanggal 21, pakon tanggal 28, hita-hita na marbagian ase roh ma hubani sermonta. Terpuji ma Tuhan, domma dear mardalan partonggoan bani pitu sektor minggu na salpu. Janah jadwal partonggoan bani ari Jumat tanggal 17 April, sektor Betsaida marianan i rumah ni keluarga John Enda Manik inang boru Situmorang, Emaus na manjabui ai ma keluarga Jekri Saragih boru Damanik, ibaen i ruang sekolah minggu, Jeriko i rumah ni keluarga Sintua Sastra Effendi Saragih boru Purba, sektor Kana i rumah ni keluarga Rio Gerhard Rumahorbo boru Sinaga, Kapernaum i rumah ni keluarga Nyonya Sintua Ivan Sipayung, Sintua calon Seni Anggreni Purba, ibaen i lobei ni ruang doa, Kolose i rumah ni keluarga Providerman Purba, inang boru Saragih, Pilipi, na manjabui ai ma keluarga Frans Deo Purba, inang boru Saragih, ibaen i ruang utama gereja, kemudian Samaria i rumah ni keluarga Juli Saragih, inang Sintua M Triwati boru Hutagaol. Majelis dan jemaat mengucapkan selamat ulang tahun, baik itu ulang tahun kelahiran periode 12 sampai dengan 18 April, dan juga ulang tahun pernikahan. Adong 16 halak kuriata na marulang tahun kelahiran, sadari on merayakan ulang tahun kelahiran ai ma Lindawati boru Pinem, sektor Kana. Janah adong opat keluarga na merayakan ulang tahun pernikahan, na parlobei ai ma keluarga Josane Freddy Silaban, Inang Lindawati boru Saragih, merayakan ulang tahun perkawinan 14 April, kemudian keluarga Samas Timbul Dasdo Purba, Inang Stefani Sitompul, merayakan ulang tahun perkawinan 15 April, kemudian keluarga Sintua Emeritus Marhaposan Purba, Inang Sintua Emeritus Sintalina boru Sipayung, ulang tahun perkawinan bani 18 April, kemudian keluarga Sintua Tony Tumpal Sagala, Inang Eva Helda Yuliana Aritonang, 18 April. Na parpudi sahali ibasahon hanami ai ma rekapitulasi keuangan periode 5 sampai dengan 11 April. Total penerimaan ai ma 66.572.000 rupiah. Total pengeluaran ai ma 39.000.244 rupiah. Bani lampiran warta domma adong ai ma rekap dana parkir, kemudian laporan keuangan ni seksi inang, pakon sekolah minggu, pakon absensi pembelajaran kelas katekisasi. Sonai ma tingting ni kuria ibagas minggu on, salom ma hubanta. Topos ai lanjut ma tonggo pangipition bani PPAK. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na marianan i nagori atas, diatei tupa pakon rasa syukur ipadas hanami hu Bamu, ibani siang ni ari on hanami Tuhan, boi martumpu beribadah bersama ibagas bahasa Simalungun, GKPS Depok. Tuhan Naibata, bahat dope hasomannami na lape boi rup pakon hanami sadari on, halani ibagas na hurang sehat, halani parhorjaan pakon abat na legan. Tongtong do hanami Tuhan mangindo marhitei Tonduy Napansing, ase ramoti pasu-pasu Ham sidea. Tuhan, domu bani sadari on hanami itotapkon sebagai hari bumi, ibere Ham hanami untuk merenung, janah ijon hanami Tuhan mangindo gogoh hu Bamu, pakon mangindo maaf, ase ampuni Ham hanami Tuhan. Halani mungkin bahat dope na lang sadar Tuhan, na parsedahon pakon mangkotori aha na dob nitinompa-Mu i bumi on. Ijon Tuhan bere Ham bennami kesadaran, bere Ham bennami marhorja Tonduy Napansing ibani pribadi nami masing-masing. Hubani na markuasa i bumi on Tuhan, penguasa-penguasa, pejabat-pejabat, na lang isadari sidea na domma iparseda sidea tinompa-Mu i bumi on. Sadarhon Ham hanami Tuhan, ase boi hanami marramotkon aha na domma iciptahon Ham na jenges on. Ase ibotoh hanami bahwa hanami lang menjadi na parpudi, tapi hanami mambahen manoruskon aha na menjadi ianan ni generasi nami hu lobei ni ari. Idop ma uhurmu ale Tuhan hubennami, ase ajari Ham hanami manjaga melestarikan haganupan on. Janah rasa syukurnami ibere Ham do hanami kesempatan untuk merenungkan, terlebih i tongah-tongah ni kuria GKPS ibagas sadari on, ibere Ham do kesempatan untuk merenung pakon merayakan hari bumi na dob iciptahon Ham. Terpuji ma Ham Tuhan, martonggo muse hanami hubani haganupan na dob melayani ibagas sadari on, terlebih hubani juak-juakmu Pendeta Juniati boru Saragih, sonai age haganupan majelis na ambil bagian dalam ibadah kebaktian siang on. Pasu-pasu Ham, berkati Ham haganupan pelayanan ni sidea, keluarga ni sidea, sonai ganup parhorjaan ni sidea. Itonggohon hanami do homa haganupan kuria, bapa, inang, anak sikola minggu, niombah nami na maposo, bage do pangintuan pakon paruntolon nami. Tapi berusaha do hanami Tuhan, ase hanami tetap mengucap syukur, mangkatahon terima kasih age pe hanami ibagas na tonjan. Halani porsaya Ham do na mambobai, na pagogohkon hanami. Bapa yang takut akan dan kuatir akan hidup ini, na menjadi kepala imam i rumah tanggana be, pargogohi Ham. Niombah nami na ibagas pendidikan, niombah nami na sihol mencari horja, na sihol mencari hasoman goluh ai ma jodoh. Ondos hubamu ma haganupan on ale Tuhan. Terlebih orang tua nami na ibagas na dob lansia, hasoman nami na ibagas inang nomi, hanami sesama jolma Tuhan, pitah boi saling menyemangati, saling menguatkan, saling menopang, tapi gogoh na tarsulur na humbamu do. Hubani lansia ase bere Ham Tuhan hagogohon, semangat pakon keceriaan bani hatuaonni, janah marondos hubamu haganup langkah-langkah ibagas goluhni. Tuhan Naibata, martonggo do ma hanami hubani kuriamu na ibagas na boritan, na galek angkulani Tuhan, bani Bapa Jesendi Siallagan, Inang Juliana boru Damanik, niombah nami Jeremy Bles Elvano Siallagan, Inang Hotmaida boru Sinaga, niombah nami Septian Ariando Saragih, Inang Imelda boru Girsang, Jimmy Nugraha Purba, Angel Veronica Damanik, Chelsea boru Purba, Bapa Sondang Purba, sonai ge Inang Nyonya Sintua Besjin Silalahi. Ramoti Ham bani Tuhan na sidea haganupan. Panambari, tambar, pakon ise pe Tuhan na berperan untuk pemulihan ni inang, bapa, niombah nami on. Berkati Ham, jamah Ham tangan ni sidea, jamah Ham tambar na sihol sibere bani sidea. Ase Tuhan, tanda ma Ham na markuasa ibagas parangkulaon nami sonai ge partondion nami. Pakon tonggo nami Tuhan hubani piga-piga na sihol ipamasa hanami ibagas parkuriaon nami on GKPS Depok. Pangapohon hubani keluarga almarhum Nyonya Sintua M.H. Damanik, na sihol homa Tuhan siadongkonon pandidion na pansing, keluarga Jasariaman Purba. Janah Tuhan, domma itingting hanami na dob ijalo hanami Bapa niombah nami na maposo Ade Bayu Anggara, na menjadi kuria i GKPS Depok on. Kesehatian jemaat melalui sektor Kana, partonggoan kenaikan tingkat ni sikola ni niombah nami tanggal 16 on, kebaktian Padang seksi Bapa tanggal 25, Paskah lansia distrik 7, pembinaan pengurus na maposo, partumpuan Bapa Inang na saresort Depok bani tanggal 19 bulan 4. Pakon na legan Tuhan, bahat tumang na sihol ihorjahon hanami, mangindo hanami in ase i pangindoan nami on, sura-sura nami on Tuhan, amingkon pakon ramoti Ham haganupan panitia, haganupan pengurus na sihol mangkobaskon on, tarlobih kuriamu i GKPS Depok on, na menjadi na sihol ilayani hanami marhite program-program on. Janah Tuhan, rasa syukur nami sadari on ibere Ham tambah umur hubani piga-piga kuria nami, itambahkon Ham homa umur bani pernikahan ni kuria nami. Tongtong do hanami Tuhan mangindo hagogohon pakon parramotion hu Bamu, ase haganupan Tuhan, rasa syukur nami on lang menjadi kesombongan, lupa diri, tetap do ase marondos pakon marpangindoan hu Bamu. Tuhan Naibata, martonggo do hanami hubani haganupan Tuhan, kuriamu sab tanoh on. Age pe Tuhan, bani hasoman nami na lape porsaya hu Bamu, na lape mangakui Ham menjadi juru selamat, na lape menjadi pengikut-Mu. Berkati Ham hanami Tuhan, ase boi hanami mamboan barita ai haganupan jolma. Sonai ge haganupan Tuhan pejabat ataupun pemimpin nami, tarlobih hubani pemimpin negara nami, na ibagas pergumulan hanami Tuhan, marporang di mana-mana, perang na marenggut nyawa, perang na melantarhon anak-anak, perang na melantarhon mencerai-beraikan keluarga sampai meninggal dunia. Palamlam Ham ma ganupan ate-ate ni sidea Tuhan, ase ulang mengandalkan egoisme masing-masing. Sonai ge terlebih pemimpin nami, pemimpin presiden das hubani tingkat RT, bere Ham hadameon, palamlam Ham paruhuran ni sidea, ase ibagas na mangkorjahon, tetap sidea Tuhan mamikirhon bahwa sidea pitah mandalankon amanah. Tuhan Naibata, martonggo hanami hubani haganupan na dob ijalo hanami pasu-pasu, marhiteihon sadari on Tuhan domma itingting hanami parduitan nami, haganupan ni berkat na humbamu na sihol ipadas hanami, ase boi i menjadi bohal nami pararatkon hatamu, bohal nami untuk mandalankon haganupan pelayanan ni i GKPS Depok on. Ramoti Ham Tuhan, na mandalankon pakon na mamake berkat na dob ijalo hanami in. Tuhan Naibata, sipardosa do hanami, talup Ham hanami tong martonggo pakon marpangindoan hu Bamu. Sasap Ham dosanami sesama jolma, tarlobih dosanami hu Bamu. Tarpuji pakon terima kasih ma Bamu, ale Tuhan Jesus, sipagoluh hanami. Amen. Kuria ni Tuhanta na ihaholongi Jesus Kristus, sihol ma imasuki hita hata ni Tuhan marhitei ambilan na iboankon inang pendetanta, ai ma Pendeta Juniati Saragih. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 468, ayat 1, 2 pakon 3. Ayat 2. Ayat 3. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Pasirsir hita uhurta manangihon hata ni Tuhan, ambilan sadari on humbani 1 Petrus 1 ayat 13 das hubani ayat 16. Halani ai, gonditi nasiam ma uhur nasiam. Torang ma uhur nasiam, anjaha sabonar mangarap ma nasiam bani idop ni uhur na sihol bereon bani nasiam, bani partalar ni Jesus Kristus. Songon dakdanak sipambalosi, ulang be ipaihut-ihut nasiam hisap-hisap na binalosan nasiam hinan sanggah haotoon nasiam. Tapi songon sipandilo nasiam pansing, sonai ma homa nasiam pansing ibagas haganup parlaho nasiam. Ai tarsurat do, Pansing ma nasiam, ai na pansing do Ahu. Sibarjai dasni, ipasu-pasu Tuhan hita haganupan, na sirsir manangihon hata ni Tuhan, janah horjahon hita bani goluhta siganup ari. Amen. Sehat do nasiam? Malas do uhur? Waras do? Waras do? Adong na hampir-hampir senget. Iboto dope hata senget. Nelo. Layang-layang anggo ma senget. Lebih kujeikon ma ai. Putus narina mando ai. Lang adong na senget? Waras do? Iya. Karena kita ini perlu waras. Bani goluh on perlu do waras. Maka selalulah jaga kewarasan. Anggo pala ma sonai, soda ma kan. Dalam hal hidup sebagai anak Tuhan ini pun, itu soal kewarasan itu harus menjadi perhatian kita. Lang boi asal-asal goluh na martuhan on. Bani ambilanta sadari on ayat 13, dalam bahasa Indonesia saya bacakan ya. Sebab itu siapkanlah akal budimu, waspadalah, dan letakkanlah pengharapanmu seluruhnya. Oleh sebab itu, itu menghubungkan dengan ayat sebelumnya. Ayat sebelumnya Yesus sudah disebutkan Petrus di sini, keselamatan di dalam Yesus yang dianugerahkan kepada orang percaya. Domma iselamatkon, domma isorungkon hiou haluahon. Oleh sebab itu, siapkanlah akal budimu. Sudah diberikan jubah keselamatan, hiou putih haluahon. Siapa yang nasiam yang roknya atau celananya warna putih? Hari ini ada? Roknya, kalau atasnya putih, ada beberapa orang saya lihat. Yang roknya atau celananya juga warna putih, ada? Adong? Lang adong? I pudi adong? Yang bajunya putih mau nggak volunteer ke depan satu orang? Yang bajunya putih. Nini si Bondoding, Bapa Rando nini. Oh, coba yang pakai baju putih, Bapa Rando marjas, ai lebih aman pe. Yang putih, nggak ada yang lain, putih. Bapak Junarsen. Jauh lebih ham. Oh, ini bukan Junarsen. Siapa? Ketua koordinator Bapak. Bapak Simanjuntak, jolo lobei ham. Baju baru do ra on. Simatupang, baju baru do on. Hatoko. Sai laris ma toko. Amen. Ah, i do da. Baju putih ya. Setuju do nasiam putih do kan? Age bapa on ijon, Bapa Simatupang. Ai do? Nong salah diri tong. Sahali ma salah. Anggo sahali salah boi dope perbaiki. Tapi anggo lalap salah, na mabuk do ai. Ya. Na senget do ai. Pas ma ai na senget do ai. Ipatorang salah tong, iajari salah tong, na senget ma ai. Anggo normal dope sahali salah berubah. Kalau pakai baju putih seperti ini, yakin do au hita pe ongga do marbaju putih. Berani enggak ham sembarangan bertindak kalau lagi pakai baju putih? Kalau makan mie gomak nanti di warung Tia, pag do ham sembarangan mangankon ai? Enggak. Lang kan? Karena takut bajunya kotor. Ai anggo sibirong do baju, ah, paturut ma huji, hantam saja nini kan. Urah do. Tapi kalau baju putih, pasti harus hati-hati. Sonai do, ate halani bahat i toko, ah, hantam ma huji, sonai do. Ya, pasti hati-hati. Karena kita jaga. Inang pe anggo pala manusia on, mana saja yang diperiksa? Kita ibu-ibu yang nyuci. Menyuci baju putih, fokus kan, anggo manuci si coklat do, luso-luso ma gelah huji nini do ai. Apalagi sanggah bahat horja. Botoh nasiam dope i luso-luso? Ah, berarti lang parhuta-huta nasiam. Ai, baen las sonai, baen Rinso i dua hali iburihi asi. Tapi kalau putih jangan coba-coba. Ya, putih jangan coba-coba. Walaupun tadi sudah kita Rinso, kita buat Bayclin, kalau Rinsonya tidak bersih dibilas, apa hasilnya? Markuning-kuning, sonai songon na iukir baju ai. Maka merawat baju putih itu harus betul-betul maksimal. Ingkon ipikirhon hita do, memakai pun berjaga-jaga, mencuci pun harus ekstra, menyimpan pun. Ai anggo madokah tu ibagas lemari kemeja putih, apa yang terjadi? Markuning. Ya, silahkan duduk, maraha ma halak Peraga sadari on. Ya. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terkasih, itulah gambaran kita mengenakan ke baju putih. Itulah gambaran kita orang-orang yang sudah diselamatkan. Tuhan sudah mengenakan jubah keselamatan, jubah putih simbolnya itu untuk orang-orang yang dikasihinya. Oleh sebab itu, nini ayat 13, siapkan akal budimu. Kata siapkan, anggo bahasa Simalungun nongkan ai, gonditi. Kata gonditi, tahu ya, ini terjemahan yang lebih pas kepada bahasa aslinya. Anazosamenoi itu mengikat pinggang, mamonting. Apa arti mamonting kalau dalam budaya Simalungun? Anggo ibonting ma ham, aha ma artini ai? Siap bekerja. Pakai, ya. Marhobas ma, pakai, jangan lengah. Siap. Makanya bahasa Indonesia katakan siap. Bersiaplah, nini, siapkanlah akal budimu. Apa sinonim akal budi? Pikiran. Otak. Kan ai do? Anggo ihatahon, kalau disebutkan di sini, siapkan dalam arti ikat pinggang tadi, kenakan, pakai akal budi, apa sinonimnya? Pakai akal budimu, pakai pikiranmu, pakai otakmu. Kau sudah mengenakan baju putih keselamatan. Pakai akal budimu, pakai pikiranmu, pakai otakmu. Jangan sembarangan kau. Baju yang kau pakai itu putih. Jangan asal duduk. Jaga itu agar tetap putih. Jangan sampai kotor, jangan sampai ternoda. Waspada. Kalau ada lumpur, jangan kau nyebur margutam nari. Kalau tahu dosa, jangan coba-coba. Jaga, ingat, sadar, pakai otakmu bahwa kau itu sudah diselamatkan. Ai ma ayat 13 on. Waspada. Hati-hati. Dan letakkanlah pengharapanmu atas seluruh seluruhnya atas karunia Tuhan. Tuhan sudah berkorban memberikan keselamatan itu untukmu. Tetaplah di situ. Ulang marnaibata na legan be, domma ipadas ai bani ambilan sanggah partonggoan. Kuduslah, taatlah. Tuhan gak minta banyak. Tuhan sudah berkorban begitu untuk keselamatan kita. Tuhan tidak banyak. Tuhan tidak minta anak sulung kita seperti Dewa Molok. Ya, kalau Dewa Molok minta korban, kalau Yesus, dia memberi dirinya jadi korban, mengorbankan dirinya. Ase selamat hita on. Kurang apa lagi gitu. Masih mencari yang lain, no pakai. Udah dikasih berkat yang seperti itu, berterima kasihlah gitu. Ma ibere baju baru, martarima kasih pe lang ra. Apalagi anggo tano i bajan nindong go soni do bohati pasar Senen ni nasiam koma. Tidak tahu diri namanya itu. Udah diberi, apa yang harus dilakukan? Berterima kasih. Tuhan tidak minta banyak. Yang Tuhan minta, ayat 14 itu, hiduplah sebagai anak-anak yang taat. On do na ipangindo ni Tuhan, gabe sipambalosi ma. Age pe nongkan ai tongkin nari patumpu galangan hita ijon tadi sudah diwartakan. Itu sebenarnya kan untuk kegiatan kita pelayanan di gereja ini. Ai lang benaha ni Tuhan ai. Hamba ni Tuhan do ai. Tapi untuk kegiatan organisasi kita pelayanan di sini kita mengumpulkan sebagai tanda syukur kita. Yang Tuhan inginkan bukan itu. Yang Tuhan inginkan adalah ketaatan kita. Tuhan sudah memberikan kasih karunia-Nya. Pakailah pikiranmu tentang itu. Naha do contoh ni na mamakai pikiran? Hubai sonon contoh ni. Anggo ibere halak ham. Madau tu anggo halak. Kalau orang lain menolong aku, dia memberikan sesuatu untukku. Tandanya aku berotak, akan kumanfaatkan pemberiannya itu untuk mengembangkan diriku. Ai ma tandana anggo adong do otakku. Tapi kalau nggak ada otakku, kuterima pemberian itu, kunikmati, kunikmati, habis nanti minta lagi. Ai ma na lang marotak. Tapi orang yang memakai akal budinya akan menghargai kasih karunia itu. Dia akan mencari tahu dan berjuang, aha do kira-kira ibagas uhur ni na mambere ai. Kita yang memakai otak dalam hidup ini akan berusaha memahami apa rencana Tuhan, apa keinginan Tuhan, sehingga Dia rela mengorbankan dirinya untuk keselamatan kita. Khotbah minggu lalu dari, dingat nasiam pe? Khotbah tanggal 5, idingat pe? 1 Korintus 15 ayat 10. Saya baca ya. Tetapi karena kasih karunia Allah, aku adalah sebagaimana aku ada sekarang. Dan kasih karunia yang dianugerahkan-Nya kepadaku tidak sia-sia. Sebaliknya, aku telah bekerja lebih keras daripada mereka semua. Tetapi bukannya aku, melainkan kasih karunia Allah yang menyertai aku. Ini adalah pengakuan Paulus. Aku sudah mendapat kasih karunia dari Tuhan. Maka aku berubah. Ya, aku berubah. Kasih karunia yang Tuhan berikan kepadaku tidak sia-sia. Buktinya, aku sudah bekerja lebih keras daripada 12 murid yang bersama-sama dengan Yesus pada masa hidupnya. Ai ma contoh orang yang berotak, di dalam menerima kasih karunia. Dia manfaatkan itu secara luar biasa, mengembangkan dirinya dari Saulus berubah menjadi Paulus. Yang menjadi pertanyaan adalah kepada kita, ipake ham do, ipergunahon ham do idop ni uhur ni Tuhan na ibere hubamu ai? Atau apakah kasih karunia Tuhan itu kita sia-siakan dalam hidup ini? Andohar hita on haganupan, lang adong huba na masuk kelompok orang-orang yang menyia-nyiakan kasih karunia Tuhan. Saya berharap kita semua jemaat GKPS Depok yang hadir pada ibadah ini adalah sekumpulan anak-anak Tuhan yang memakai akal budi, yang memakai pikiran dalam merespons kasih karunia Tuhan. Amin. Ai do da, ulang iparsoya-soya. Boto nasiam na lang marotak on, ngeri. Ayat 14, nongkan ai, pakon 15. Ya, tanda ni na lang marotak ge. Saya baca dulu dalam bahasa Indonesia. Hiduplah sebagai anak-anak yang taat, dan jangan turuti hawa nafsu yang menguasai kamu pada waktu kebodohanmu. Bodoh sama dengan tidak berotak, tidak memakai otak. Ternyata orang yang dikuasai hawa nafsu itu adalah orang yang bodoh, orang yang tidak memakai otak. Tapi Tuhan tadi menginginkan kita ini adalah orang-orang yang mempergunakan akal pikiran, akal budi, yang mempergunakan otak yang diberikan Tuhan kepada kita. Jadi, kalau masih dikuasai oleh hawa nafsu, na oto do ai, nini ambilanta sadari on. Maka mari ya kita evaluasi bersama. Au pe, maningon hupareksa do homa ni diringku. Apakah aku ini masih dikuasai hawa nafsu, keserakahan? Apalagi dalam konteks hari bumi hari ini. Tadi liturgi kita, ibadah kita memberikan pengakuan itu kok. Manusia serakah. Lang huboto atap dihut hita ijai, mudah-mudahan tidak. Tapi gambarannya, i huta ni ise bahat bona ni durian? Di kampung siapa? Hah? Dong pe durian ai sonari? Dong pe na baru isuan? Umumnya, Bapak Ibu Saudara-saudara jemaat, dulu pohon durian sudah segede ini. Tapi sonari durian pada umumnya itu yang baru ditanam. Kenapa? Karena durian yang segede ini sudah ditebang karena mahal. Lalu dengan alasan durian zaman sekarang itu 3 tahun, pala do 3 tahun durian na sonari ai? 5 tahun, pendek sudah berbuah, buahnya lebih mantap. Lalu dijuallah semua pohon-pohon durian yang karena tergoda dengan harga. Tapi sebenarnya kalau soal harga, ai mintor sadia ma arga ni ai, apalagi bandingkon dengan perputaran uang di ibu kota ini ya. Tapi sering juga ini dijumpai. Ai jual ma ge pandita ai, mangaha palai. Goranon do diri simada durian ai, anggo lang ongga diri mangankon buah ni ai. Pitah na si abang ai do i huta ai mangankon buah ni ai. Lalu kalau karena cuma abangmu yang memakan itu, harus dijual? Ai lang abangmu do ai. Begitu juga dengan tanoh na i reben-reben ai, na i dolok-dolok ai. I Jakarta on do diri. Dari huta ai pitah na si abang ai do mamake ai nini. Apalagi parlaho nikah ai sonai do homa rahanani jual ai nini. Pas ma ai? Tergoda ma halani arga na utik. Hape tongkin nari ijual ham ai, masuk ma buldoser hujai nongkan ai, puisi ni inang ai, mangkurak bituha ni tano ai. Ipajongjong ma ijai atap aha deba, dobni longsor ma na longsor, mabaor ma pakon kuburan kan dolok-dolok ai hu topi ni tao ai. Kenapa? Tidak ada lagi yang menahan air. Kenapa? Daripada be ai, aha do na saparigi ai? Lang ibangku? Lang ibam? Idingat nasiam pe hape ai. Ya, coba. Bukankah itu akar dari kerakusan? Anggo lang ibangku, ibam pe lang. Ranangku beguan. Ah. Na bodoh do jolma na sonai ai. Lang adong hita na bodoh kan? Bodoh do. Marlajar ma da. Marlajar ma. Jangan mau dikuasai keserakahan. Porlu do duit. Ise mangkatahon lang porlu duit? Tapi kita harus bisa mengendalikan diri kita untuk mendapatkan duit itu. Ulang lala poto. Age hita inang on, ulang lala poto. Iototoi na oto. Buy one get one free. Iboli ham homa. Aha do deba? Diskon 50 tambah 20. Ai niagam ma diskon 70% ai. Hape lang. Lang tamba 20% da. Diskon 50, hambani na tunni ai do 20% ulang ihitung. Oto ma na oto. Promo hanya hari ini. Ai, dari olat ni sadari on do so murah lo, murah lo nini. Hape lang iboto nasiam parlobei panaik do ai. Siapa yang berjualan online di sini? Jujur saja. Sebelum ketemu tanggal 44 atau 44, promo 44 atau promo 55, promo 66, kau naikkan dulu harganya itu atau tidak? Dinaikkan. Dinaikkan dulu karena di promo 55 itu akan terjadi diskon berapa persen, ujung-ujungnya kembali ke harga normal do ai. Adong na oto manjual modal? Nggak ada itu. Na oto na mamboli ai do. Kau beli karena termakan promo. Kita beli karena kita butuh itu tidak oto. Tapi beli karena termakan promo, hita ma siotonan ijai. Adong inang na oto? Bah. Marlajar ma da. Apalagi nasiam bapa. Anggo iagahon ham ma judi boi mallunasi utangmu, ham ma siotonan i atas tanoh on. Pitah bandar do na maruntung i parjudian. Betul? Pemain tidak pernah beruntung di perjudian. Sekali putar berapa adminnya? Ikkon nasiam, halo, au pe geda boro huboto do. Ibe na mambagi kartu ai lang ipatumpu do duit hube ai satiap putaran, ai ra bana be gadang mangkasomani nasiam markartu anggo lang dapotan bana. Uangmu habis. Pancing, enek kartu ai. Tikam taruhan ai, pada rap ham haganupan, SPP anakmu tidak terbayar. Lalu kau jatuh lagi kepada pinjol. Ro otona ma ham, ham ma siotonan i atas tanoh on. Capek kau kerja dari pagi sampai sore, kau capek kerja. Lanjut kau berjudi malamnya, tak tidur kau. Besoknya kau lemas-lemas. Ham ma siotonan, lang adong be na boi mamprivat ham anggo pala sonai. Maka sadarlah, sadar, pakai akal budimu, pakai ommu. Itu firman Tuhan hari ini. Pakai inimu, kau sudah diselamatkan, sudah dikasih baju putih, jaga. Jangan lagi kau kotori. Kita ibu-ibu marah nggak sama anak kalau baru dipakaikan baju putih, mintor malumpat-lumpat ia i be lumpur, lape berangkat mardalani. Kalau sudah pulang dari perjalanan baju anak kotor itu wajar. Tapi kalau belum keluar dari rumah, tapi domma igus-gusi hu baju nai, marah nggak? Marah, mardalan ma gansik golang ijai. Ia mardalan gansik golang ni Tuhan hubanta, marinangoi hita. Ya, pakai akal budi, pakai. Ingat kau itu siapa. Yang Tuhan mau hanya kudus. Hanya setia kepada Dia. Tapi bukan hanya itu ya. Apa? Tetapi hendaklah kamu menjadi kudus dalam seluruh hidupmu, bukan hanya soal na martuhan. Anggo ai domma sada ambilan khusus ai nari Jumat, sanggah partonggoan. Sonari tamba-tambana ma. Harus setia secara pribadi, harus kudus secara pribadi. Angkulakkon tubuh ini adalah bait Tuhan, maka harus dijaga kekudusannya. Kalau mau datang kepada Tuhan, mandi dulu. Ai pe porlu do. Karena di agama kita nggak diaturkan itu, ra do dong jolma sembarangan. Di agama orang lain diaturkan itu, cuci tangan, cuci kaki, korek-korek ini, korek-korek ini gitu ya. Tapi kalau kita mengimani bahwa Tuhan itu kudus, ketika kita mau datang kepada Tuhan, kita juga harus kudus. Tubuhnya kudus, hatinya kudus, pikirannya kudus, perilakunya kudus. Rumah tangga harus kudus. Amin. Nang sai selingkuh-selingkuh. Bahat-bahat ni na jenge si dara tamba pa. Ulang sai koji ham hujai. Ya. Jaga kekudusan pernikahanmu. Bahat do na ganteng i darata on, inang. Nggak perlu kau miliki semua yang ganteng. Ai hagantengon ai tongkin do ai, kecantikan itu tongkin. Jumpa pertama cantik, jumpa kedua ilang hape ningu ma. Lang hape ningu. Tatapan dolok do hape nimu ma. Apalagi modal-modal filter zaman sonari. Banyak loh ibu-ibu yang cantik di medsos. Mulus-mulus songon tolur na ibikbik ganup. Jumpa aslinya, nah, kan. Maka pakai akal budi. Kalau mulai-mulai tergoda, toppukkon. Ai, ningun. Itu. Sadar, sadar kau siapa. Juga setia, kudus dalam segala hal, ingkon sobuton do on, dalam kewargagerejaan. Halo. Anggo terdaftar i GKPS Depok, beribadah lang ongga i Depok, hu gereja na legan. Setia do ai? Na selingkuh do ai? Ai do? Nini sama Sriah ni John na selingkuh do ai. Selingkuh do? Gambarannya, kalau suami dengan istri mulak hu rumah do on, i rumah do sidea. Anggo laho hu rumah ni na legan, marborngin ijai ia, ijai ia tong. Na selingkuh do ai? Selingkuh. Mase lang, ise mangkatahon lang ai? Halo, ai porlu do homa ni ai. Parinangonni lang mulak hu rumah, tapi pakon paramongon ni na legan, lang na selingkuh ai. Juga kewargagerejaan. Terdaftar di Depok tapi tidak beribadah di Depok. I GKPS Depok. Selingkuh do ai? Selingkuh. Atap parinangonmu ai, atap paramangonmu ai, atap anakmu ai, atap anakku ai, atap paramangongku ai, atap diha-dihangku ai, atap tutuangku ai. Kalau salah, katakan itu salah. Jangan karena anggota keluarga kita pelakunya, yang salah kita bilang tidak salah gitu. Jangan dinormalisasi yang tidak benar itu. Anggo ijon do terdaftar, ijon do beribadah. Maka mari, kuduslah. Ai bangsa Israel dalam teks ini, mereka menyembah Tuhan dalam khotbah partonggoannya, mereka menyembah Tuhan, tapi mereka juga pergi menyembah dewa Molok. Itu perzinahan rohani. Perzinahan keanggotaan gereja terdaftar di sini, beribadahnya di sana. Sakitnya nanti sini yang ngurus. Matinya nanti sini yang ngurus. Karena di sini yang terdaftar. Itu yang sering terjadi kan? Sonai do homa parrumahtanggaon. Istrinya di sini, dia pergi ke sana, sakitnya balik kepada istri, matinya nanti istri yang ngurus. Maka pakailah ini. Pakailah pikiran. Setialah, taatlah. Itu yang Tuhan inginkan, karena Tuhan juga adalah setia, karena Tuhan juga adalah kudus. Maka Bapak Ibu jemaat kekasih Tuhan, mari kita renungkan seberapa waras kita menjalani hidup ini. Seberapa sehat akal pikiran kita. Seberapa sadar kita bahwa kita adalah orang-orang yang sudah mengenakan jubah keselamatan yang dari Tuhan. Selamat melanjutkan hidup dengan jubah yang baru yang dari Tuhan. Jaga, jangan sia-siakan anugerah dari Tuhan. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan, ipagolpa Ham hanami, bahasa anak haholongan-Mu do hanami, anak kekasih Tuhan, Kau sudah memberikan jubah keselamatan kepada kami yang harus kami jaga. Terima kasih Kau ingatkan kami agar kami memakai akal pikiran kami, menghargai setiap pengorbanan-Mu, menghargai setiap pemberian-Mu. Terima kasih Tuhan, Kau sudah mengingatkan kami agar kami berjuang kudus secara total. Kudus secara pribadi, kudus pernikahan, kudus kewargagerejaan, kudus iman kami hanya percaya dan menyembah Engkau. Tuhan, ampuni kami bila selama ini kami masih gagal menjaga ketaatan dan kekudusan kami. Ampuni kami bila masih sering jajan rohani, atau bila ada jemaat-Mu ini yang jajan dalam pernikahannya. Ampuni Bapa. Kuduskan kami Bapa. Dan mampukan kami, tambahkan kekuatan kepada kami untuk melanjutkan kehidupan ini dengan lebih bijaksana lagi, dengan lebih berhati-hati lagi, menghargai setiap anugerah-Mu. Terima kasih Tuhan. Kami tidak akan menyia-nyiakan anugerah-Mu. Kami yakin kami bisa. Kalau Saulus boleh berubah menjadi Paulus yang luar biasa karena kasih karunia-Mu, kami juga bisa berubah, Tuhan. Kami tidak akan menyia-nyiakan anugerah-Mu. Terima kasih Tuhan Yesus, mampukan kami. Selesai ibadah ini kami akan melanjutkan kegiatan kami untuk menghibur keluarga Bapa Rando Purba, Inang Boru Ginting. Tuhan, ajari kami agar setiap kata yang kami ucapkan adalah kata-kata penghiburan yang daripada-Mu. Berkati setiap kami, Bapa, baik yang berulang tahun, yang sedang dalam perawatan, jamah saudara-saudara kami semua, Bapa, karena jamahan tangan-Mu akan memberikan kekuatan dan kesembuhan kepada mereka. Terima kasih Tuhan Yesus, kasihani kami, terimalah doa kami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah manggalang hita, idodingkon hita ma doding ni Simalungun, galangan odak-odak. Janah sanggah manggalang holi ibere nami panorang hubani nasiam na sihol manaruhkon ai ma persembahan bulanan hu lobei. Dodingkon hita humbani ayat 1. Ulahkon hita humbani ayat 1. On do, o Tuhan, galangan nami sahulhulan. On do surduk ma ge goluh nami, ale Tuhan. Tuan do hanami Tuhan, ganupan kuria-Mu, Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata simada ganup na tinompa in, Ham do urat ni pargoluhannami. Janah humbamu do hanami manjalo hagoluhan in. Roh do nuan hanami hu lobeimu, mambobankon dirinami marhitei galangan tanda ni malas ni uhurnami. Jalo Ham ma galangannami on, bahen haporluan ni horja pangidangion i kuriamu. Tongtong pahapkon Ham bannami banggal ni holongmu ampa panramotionmu bannami. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, ipadas hanami tonggonami on. Amen. Ganup bineremu in tonduy pakon angkulangku. Ham ale Tuhan, pabayu Ham uhurnami, ase tongtong sari hanami bani alam na adong i sekitarnami. Dihut hanami mangurupi keberlangsungan ni tinompamu na legan in. Hanami ma gabe parhiteimu, mambahen torsa janah ramot ni dunia on. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu. Sai roh ma harajaonmu. Sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagoluhan, ampa hasangapon sadokah ni dokah ni. Amen. Laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma Ambilan Namadear in bani sagala na tinompa. Anjaha jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Horas ma hubanta haganupan bapa inang, sonai age na maposo. Tarpuji ma Tuhan, ibadatta boi mardalan ibagas na jenges tene. Hubani nasiam haganupan na tarlibat bani ibadah sadari on, terima kasih ma, Tuhan ma mamasu-masu nasiam tene. Jadi hu lobei ma nasiam ase saling bersalaman. Ipasingat hanami use, sesuai acaranta ma Hari Bumi, ase hubani haganupan bekas makanan, botol-botol, silakan dibawa sebagai bukti kita mencintai bumi yang kita huni. Selamat Hari Bumi ma hubanta haganupan, dan sampai ketemu ibadah minggu depan. Dob salosei istirahat satongkin, ase masuk ma hita use tene. Halani iadongkon hita ma pangapohon hubani hasomanta keluarga Rado Purba, inang boru Munte Ginting. Terima kasih ma.